kemana sekarang, Dek? Wayang Windu. Naik apa? Naik Aprilia. Aprilia Style ya. Ya. Sekarang jam berapa kita nungguin ini? Lihat. Jam 6. Jam 6.43 kita masih nunggu di mana? Dangdut. Di Dangdut di apa? Ayo naik, udah sok naik, ayo. Akhirnya naik di bis Aprilia Style. Tadi yang buat mulai saya tadi ngeliat Ya, kenapa? itu ada satu rumah. Oh ya. Ah, so tempel lagi. Yang ini ya, hello, tuh hello. Dengan bisa saja jeung eta teh balik. Kemarin juga 300 sampai ke 4 sampai ke 5. Terus dua sesana daerah. Ke gerbang tol. Tunggu jeda. Tujuan apa? Bis. Awas hati-hati. Hah? Ah, Ya, ini cina minta foto cina ini. Beton ya Kang. ya. Naik, ya. Oh, naik lagi. Wayang Windu. Kita belok kiri. Tas deh. Banyak.
Teh. Cukup nggak dia Ade? Cobain dulu. Ayo. Awas Om, motor. Dinasti. Tadi itu tuh yang di sana. Tuh. Yang warna biru itu tuh. Tadi malam.
udah ini juga ya. Tuh yang dulu. Jatuh. Balik lagi ke sana. Balik lagi ke sana. Ini rame. Stiker mobil aja. Hah? Apa? Beli stiker mobil aja. Mobil mana? Awas, awas.
bagus deh. Ini bagus ya, Dek. Awas HP-nya jatuh deh.
bisa digas. Tahu kan enaknya wen seger mah. Nya. Mun di tukang aya eta